urabyibonera Sky2 ku ifoto hamwe na Ketchup n'abandi bakinnyi. Ushobora kwibaza se uyu musore uri gutwika muri iyi minsi kuri content yitwa Icara Wige yaba ari kwamamaza seri ya Ketchup, byaba byagenze bite? Ariko ntibikujyane kure kuko abasesenguzi abatara amakuru turahari. Sky2 rero akaba yawukira akajya gukina muri iyi seri nk'umuntu uri gutwika mu basore bameze neza muri iyi minsi. Muribuka ko Sky2 yaje afite amavuta yo gufata yo gutwika azana na Papa Cyangwe muri corona, bashondana gutyo, bashondana nk'inkoko y'isake n'inkoko kazi, ariko nyine aza kuzimaho gatarabura. Aribwo yagarutse afite umugore akomeza ashwana na bayago biza gutyo kuri ubu akaba yaragarutse rero ari mushyashya. Muzi ko Icara Wige yatangire kuri channel ye ikomereza kuri 3D TV, ijya kuri Star Media, ijya kuri Emirene Empire. Ubu rero akaba yageze no mu gukina filime, akaba yatangiranye n'uwitwa Ketchup muri season yabo ikomeye cyane igiye gutangira mu minsi mike. Reka rero mushonje muhishiwe, gusa nyine tuzajya tugenda tubagezaho buri kintu. Gusa Sky tazabisobanura neza, twamutumiye kuri channel yacu, mukomeze mukande subscribe. Turapanga ukuntu tumutumira aza bisobanura. Reka tubahereke bimwe mu bikorwa bye muri iki gihe bitangaje. Sugar on the track. Ndabizi rwose nzaritsinda nubwo binsaba ibishoro, niwagafata utabizi icyuya. One day nanjye nzabikora, maze ubundi mvuze ikondera. Nshimira abasani bamfashije tuzamura ibendera, tukabwira abatuvangira tuzamura ibendera. Mumbabarire mu minzira, ndabona muri kuntindira. Icara wigure kishari, ukine tirizinga kari, urebe kutabirikari, ugafata amadorari. Icara wigure kishari, ukine tirizinga kari, urebe kutabirikari, ugafata amadorari. Umutima wona ututse, narafata imihanda ngo mere nka Musari. Iyi Kigali ni ngari, uyu muzika ni mukali, najua nitafika mbali na babali. Sijaogopa, ni tayari, ndabizi nzabikora, isi yose ndora. Sinzigera nikora, sinzigera nkora korosa. Isi izamenya ikindi munye. Icara wigure kishari, ukine tirizinga kari, urebe kutabirikari, ugafata amadorari. Icara wigure kishari, ukine tirizinga kari, urebe kutabirikari, ugafata amadorari. Sugar on the track. Sugar on the track. mufata gute uwitwa The Ben mufata gute?